Pernah kepikiran kenapa kapal selam bisa tenggelam dan naik lagi ke permukaan? Apa ada mesin khusus yang menarik kapal ke bawah? Rahasia utamanya ada di tangki balas, yaitu ruang kosong di dalam kapal selam yang bisa diisi atau dikosongkan dari air laut. Saat kapal selam ingin turun, tangki ini diisi air. Tapi kalau ingin naik ke permukaan, gimana caranya? Ketika ingin mengapung, kapal selam memompa udara bertekanan tinggi ke tangki balas, mendorong keluar air laut, dan membuat kapal lebih ringan.